オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。皆さんこんにちは。パーソナリティの野瀬雄介です。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどを分かりやすくお伝えします。またリスナーの皆さんからのお便り紹介や講師へのインタビューなども随時お届けしていきます。本日のアラカフェットの担当は三輪先生です。それではどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは。アンサンブル講師の三輪です。本日もアラカフェットの時間が始まりました。皆さんいかがお過ごしでしょうか。毎年1月と2月は1年で最も寒い時期ですよね。フランスでは1月の終わりにガブリエルという名前の寒波が襲ってきて、フランスの東半分や山あいの地域では大雪が降りました。首都のパリにも雪が積もりましたが、皆さんその映像はテレビでご覧になりましたか。2月に入った今も相変わらず気温が低く、外に出ると思わず身震いしてしまいます。さて皆さん、寒いですという意味のフランス語はご存知ですよね。その通り、Il fait froid. Il fait froid. と言います。これに言葉をいろいろ足して、とても寒い、寒すぎる、なんて寒いんだ、のように寒さの違いを表すことができますよね。とても寒いです、だったら。そうですね。Il fait très froid.Il fait très froid. とてもを意味する副詞の très を入れます。次に、寒すぎますと言いたいときはどうなりますか？そうですね。Il fait trop froid. Il fait trop froid. となり、あまりに何々だという意味の副詞とを使います。ではなんて寒いんだという心の叫びを表現するにはどういう言い方が最も覚えやすいでしょうか。私がおすすめするのはこれです。 Qu'est-ce qu'il fait froid? Qu'est-ce qu'il fait froid? 何をを意味する Qu'est-ce que?という言葉、これを文頭に入れるだけで、なんて何々なんだという意味の簡単文を作ることができます。ぜひ覚えておきましょう。では一緒に心を込めてフランス語で言いましょう。なんて寒いんだ。Qu'est-ce qu'il fait froid? Qu'est-ce qu'il fait froid?今の一番寒い時期だからこそ、声を大にして何度も使ってくださいね。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、私ミワがお届けするフランス語レッスンです。今回も会話ですぐに使える、短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は、アンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までご紹介するシリーズです。今回は大学にまつわる日本とフランスの違いについて、セバスチャン先生とヴァネッサ先生にお話ししていただきました。では早速、本日のフランス語レッスンから始めましょう。先ほど Il fait froid というフレーズをベースに言葉を足すことで寒さの度合いの変え方
を一緒に見ましたね。でも、寒いという表現の仕方は、フランス語にはまだまだたくさんあります。そこで今回は、フランス人がよく使う、il fait froid以外の表現をご紹介します。まず、フランス人ならではと言えるフレーズです。寒いですという肯定文を使う代わりに、暑くないですという反対の意味の文の否定形を使う人が結構います。暑くないです。フランス語では？そうですね。Il ne fait pas chaud。Il ne fait pas chaud。となります。日常会話では否定のぬが省略されるので、実際は、Il fait pas chaud。Il fait pas chaud。と言います。面白い言い方ですよね。これを初めて耳にしたとき、こんなに寒いのに、この人にとっては暑くないっていう程度なの？と私は不思議に思いました。でも、フランス語では反対の意味の文を否定することで、本来の意味がある種の深みを伴って伝わるようです。例えば、セビアン、いいですね、という代わりに、セパマール、セパマール、悪くないですね、とフランス人はよく言います。文としてはとても短く、シンプルで発音しやすいので、皆さんもぜひ会話の中に取り入れてみてくださいね。さてもう一つ、寒いという意味でフランス人がよく使う、短い一言をご紹介します。ただし、砕けた会話表現、話し言葉ですから、家族や友人など、親しい間柄だけで使われる一言です。このように書いて、サカイユ、サカイユと発音します。動詞のカイエ、これは、凝固する、固まる、という意味です。つまり、あまりにも寒くて、体の血が凍ってしまいそうだ、という心の叫びを端的に表す一言なんですね。気持ちを込めて、ああ、サカイユ、と言いましょう。でも、あくまで砕けた話し言葉ですから、使うときは TPO に気をつけてくださいね。いかがでしたか？今回のように知っておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさん紹介されています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル・アン・フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それではまた。À la prochaine fois! みわ先生、ありがとうございました。アラカフェットは、日本最大手のオンラインフランス語学校、アンサンブル・アン・フランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方に、フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座、およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして第2部では、アンサンブルメイト様からご要望をいただいたフランスの教育システムについて、幼稚園から大学院までをご紹介するシリーズです。今回は大学にまつわる日本とフランスの違いについて、セバスチャン先生、バネッサ先生にお話ししていただきました。盛りだくさんの内容ですので、ぜひ興味深くお聞きください。Oui. Alors dis-moi, on a parlé un petit peu d'une des différences avec le Japon, hein, qui est l'entrée à l'université, hein, on n'a pas d'examen. Est-ce que tu vois d'autres différences entre la France et le Japon ? Ouais, bon, quand on me parle de l'université, moi
je me souviens de mes belles années d'université où j'avais quand même beaucoup de vacances. Hein. C'est vrai, c'est vrai. Alors ça dépend des sections et puis oui. Bon, ça dépend aussi de dans à quelle année, dans quelle année on est. En licence, généralement en licence, bon, on peut en profiter un petit peu, on a un peu plus de temps libre, même si officiellement ce temps libre c'est pour étudier, bien sûr. Oui, mais on en a quand même beaucoup plus qu'au Japon. C'est vrai ? Alors moi je n'ai jamais étudié... Ouais. Ah si, j'ai étudié un petit peu à l'université, dans une école japonaise, mais oui, bon... Je n'ai pas vraiment vu beaucoup de différences. Bah, concrètement, déjà, juin, c'est fini. Hein. Les examens sont finis en juin. Mm-hmm. Donc, juin, juillet, août, c'est 3 mois. C'est sûr qu'on n'est pas à l'université. Hein. C'est vrai. On a déjà déménagé, on est rentré chez les parents. C'est vrai. Quelque chose. Je me souviens aussi qu'une année... Tous mes examens se sont finis mi-mai, vers oui. le 15 mai, donc ça rajoute encore 2 semaines de vacances. Et aussi, les 2 premières semaines de septembre, en général, on ne va pas à l'université. Non, c'est vrai. Sauf c'est vrai pour les premières années. On est assez libre au début. D'ailleurs, les lycéens ont tendance un petit peu à... avoir un peu l'université au début comme les vacances et puis bon, après c'est la surprise aux examens oui, mais oui c'est vrai qu'à l'université en France on est un peu plus libre alors moi par contre au Japon j'ai entendu dire que généralement à partir du c'est très dur pour entrer dans une université mais après une fois qu'on est entré dans l'université on a quand même beaucoup d'absentéisme donc beaucoup de personnes qui ne vont pas à l'école et qui préfèrent, enfin à l'université, et qui préfèrent travailler ouais. et puis profiter un peu avant de partir sur le marché du travail. Hein. Donc tu veux dire que beaucoup de gens ne vont pas en cours, oui, mais tout à fait. Ils ont leur diplôme à la fin. Oui, alors bon, on peut toujours se rattraper doute, hein. avec les examens. Hein. Ouais, bon, je pense qu'ils ont quand même réussi leurs examens. Oui, bien sûr, ouais. bien sûr, ça c'est inévitable, mais... Ouais. Par contre, en France, oui, c'est pas possible de faire ça. Non, en France, la présence, c'est très important. Et on a d'ailleurs une note de présence. Ah, ça, je ne savais pas. Enfin, moi, dans mon cas, il n'y avait pas de note de présence, mais... C'est vrai. On a les grands cours... Donc, ce qu'on appelle un cours magistral comment on dit ça Un amphithéâtre. Dans un amphithéâtre, on était environ 200 quand même. Et le professeur ne vérifiait pas qui est là, qui n'est pas là. Il n'y avait pas de feuilles à signer non plus. Par contre, dans les petits groupes, les groupes de 15, ce qu'on appelle les TP, donc travaux pratiques. Tout à fait, oui. Là, oui, on avait une feuille, il fallait écrire son numéro d'étudiant et signer. Ouais. Oui, son nom, son numéro. Bon, en gros, ce que je veux dire, c'est que bon, quand la présence est contrôlée, on ne peut pas être absent plus que 3 fois. Oui, tu as. Sinon, au revoir. On ne peut pas passer les examens, on ne peut pas s'inscrire aux examens, c'est fini. Voilà, donc il faut assister aux cours de manière très sérieuse ou ne pas se faire attraper, hein, ça dépend du point de vue de chacun, mais en tout cas, voilà, on a quand même une présence qui est, qui est demandée, qui est exigée. Ouais, ouais. Et dans le cas contraire, on peut avoir quelques problèmes. Voilà, et est-ce que tu vois encore une différence avec le Japon ? Oui, bon, mais j'ai peur de me tromper, mais je pense que ce que je vais dire est correct. Là, c'est par rapport aux bourses. Oui. Donc, la bourse, hein, l'argent qu'on reçoit du gouvernement. Tout à ou fait. D'un institut. Donc, en France, oui, on peut recevoir une bourse si on a eu des très bonnes au lycée. Oui, si on habite très loin aussi, on peut avoir des avantages. En tout cas, on peut recevoir de l'argent. Tout à fait. On ne va pas rembourser, il me semble, hein, en France, dans le cas de la France, on ne le rembourse pas. C'est-à-dire qu'à la fin de l'étude, on ne donne pas cet argent en retour
au gouvernement. Hein. C'est utilisé, c'est fini. Voilà. Il me semble qu'au Japon, on doit rembourser la bourse. Ah, j'en ai entendu parler, tu as peut-être raison. Désolé si je me trompe, mais, mais j'ai entendu parler de ça. Oui, c'est vrai. Alors, il faut savoir déjà qu'au Japon, on reçoit une bourse beaucoup moins facilement qu'en France. En France, tu l'as dit, oui, alors on peut avoir la bourse par rapport à ses notes du lycée. Et puis après, c'est sur ce qu'on appelle des critères sociaux. Ouais, Donc voilà, en fonction de l'argent, de la famille, de l'endroit où on vit par rapport à l'endroit où on part étudier, etc. C'est vrai qu'on va recevoir ou non une bourse. Alors la bourse, ça peut être sous forme d'argent, mais ça peut être aussi sous forme de comment dire. Moi, par exemple, j'étais boursière, mais alors il y a 4 échelons différents normalement. J'étais boursière échelon 0, donc je ne recevais pas d'argent, mais les frais de scolarité, par exemple, étaient vraiment plus faibles que quelqu'un qui n'était pas boursier du tout. Ouais, c'était pareil pour moi. Voilà, donc on a différentes bourses et différents critères pour l'obtenir, mais c'est aussi pour ça que c'est très important d'être présent à l'université, parce que si on est noté comme absent, eh bien on peut quand même devoir rembourser cet argent, ce qui est un petit peu embêtant. Voilà. Bon, est-ce que tu vois quelque chose à rajouter ? Je pense qu'on a dit quand même pas mal de choses, hein. Non, bon, rien de particulier. Non, on a quand même bien discuté, ouais. Je pense qu'on a presque tout dit. C'est vrai que c'est un peu compliqué, tout ça, hein. Oui, bon. Si certains d'entre vous veulent partir à l'université, je pense que vous avez les informations les plus essentielles. Voilà, bah écoute... ce fut un plaisir de discuter avec toi de tout ça. Tout à fait, pour moi aussi, plaisir partagé. Hein. Ouais. On aura finalement parlé de toute l'éducation française ensemble. Voilà, bah ça... Oui, ça m'a fait plaisir, c'était aussi nostalgique. Exactement, ça rappelle de bons souvenirs, n'est-ce pas? Mais ouais, de très bons souvenirs. Ah, j'aimerais bien discuter de ça, bah, de tout ça avec des Japonais aussi un jour. Ce serait bien de comparer nos souvenirs d'enfance, par exemple. Tout à fait. Donc voilà, si vous voulez en parler avec nous pendant les cours, n'hésitez pas. Et puis voilà, en tout cas, c'était un plaisir pour nous. Donc merci Sébastien d'avoir été présent parmi nous aujourd'hui. Eh bien, c'est moi qui te remercie. Merci encore. Voilà, et puis merci à tous pour nous avoir écoutés. Nous vous disons à très bientôt dans un nouvel épisode. Au revoir. Au revoir. バネッサ先生、セバスチャン先生、ありがとうございました。夏休みが3ヶ月以上もあるとは驚きですが、それだけフランスの大学生は短期間に集中して学業に打ち込むということでしょうか。また、奨学金を返済しなくてもいいというのは、学生にとって負担にならず嬉しい点ですよね。さて、2ヶ月にわたってフランスの学校制度について幼稚園から大学までお話を伺いましたが、楽しんで聞いていただけたのであれば嬉しいです。改めましてバネッサ先生、セバスチャン先生、ありがとうございました。さて、本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として、 iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また、番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしています。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そして、この放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛に、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。
フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募お待ちしています。それでは皆様、また次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。